Y aunke e homber Thomas Dominico Pash a drenta parlamento gritando palabra di menasa contra presidente di parlamento Dr. Andres Marisol Lopez Tromp, toch a dicidi di scucha ciudadano y aclara e preocupacion cu e tabatin. E ciudadano den un forma desespera a drenta parlamento gritando y expresa palabra di menasa. Na momento ey ningun hende tabata comprende e problema, pero ta un falta di respet pa presidente di organo mas halto di nos pais. Miembro di cuerpo di seguridad a dicidi di sake pafo mesora. Sin embargo, Dr. Andres Marisol Lopez Tromp a pidi pa lag'e drenta y splica kico ta pasando. Aparentemente tabata trata di un tereno cu gobierno a destina esaki pa parti nan green y cu a pasa un ley den parlamento pa proteccion di area aki. Pash a splica cu el a bin reclama awo pasobra ta apenas el a bin haya informacion aki awo. Aparentemente, ora cu el a cuminsa haci su averiguacion, el a informa cu Marisol Lopez Tromp a traha e ley. E presidente di parlamento a splica e ciudadano kico ta e pasonan cu e mester tuma y alabes a atende cu e situacion mesora cu minister Benny Sevinger.